Bainaka espesiál, espesiál ba Timor Post, espesiál ba ema hotu. Akompaña programa espesiál loroloron iha Televizaun Timor Post live streaming. Timor Post sai janela informasaun ba ema hotu. Loron di'ak maluk telespetadores Televizaun Timor Post, tantu iha rai-laran no mós rai-liur. Hamutuk ho ha'u Constantino Sávio, iha edisaun ba loron ohin nian, ita mós iha bainaka espesiál, maun Moisés Mesquita husi Likisá, ou naran koñesidu Avó Kaiteho. Ita mós hatene katak Timor Post loron hirak ne'e dala barak ona halo ona reportajen hamutuk ho irmaun Moisés, no koñese di'ak ona buat barak kona-ba ne'e. No mós ita hatene katak irmaun Moisés iha talentu oioin, liuliu oinsá atu kura moras, liuliu durante ne'e ita hatene katak maun Moisés kura moras mane, maibé ita iha mós talentu seluk katak iha mós abilidade atu kura moras feto. Tan ne'e, atu hakarak tempu ha'u entrega ba maun Moisés atu halo aprezentasaun badak ida antes ita tama ita-nia. Oke, di'ak, obrigadu ba tempu, i bom dia, boa tarde, boa noite ba ita hotu. Liuliu ba maluk sira hotu iha rai-laran, no mós maluk sira hotu iha rai-liur. Durante ha'u-nia atendimentu, tinan 5 nia laran, ha'u la'ós rezolve de'it mane nia problema, maibé ha'u rezolve mós problema ba feto mós. Liuliu iha barak maka sira husu liu ai-moruk oinsá mak atu kura raan mutin, no mós oinsá mak atu hadi'a sira-nia kandungan halo mahar, tanba iha barak kous abortus tutuir, tanba sira-nia kandungan lemah, ou kandungan halis, ou kandungan mihis. Jadi, ne'e duni ha'u biasa prepara ai-moruk tuir kestaun ne'ebé ke sira husu. Ne'ebé kuaze feto barak tebetebes iha balu, sira-nia katuas-oan sira mak husu ajuda mai ha'u atu buka. No mós iha balu bá hakerek diretamente nia reseitas iha uma. Entaun wainhira ha'u hakerek bahan-bahan sira-ne'e, depois maka sira fila, sira bá buka iha sira-nia to'os, ou sira bá buka iha sira-nia, iha merkadu ruma, sira buka hotu, sira prepara ona, maka sira foin kontaktu ha'u, oinsá maka ita atu racik, ou oinsá maka ita atu nono, ou prepara, atu nono ba tamun ka, hemu ka, hariis ka, suas ka. Entaun iha ne'ebá maka ita foin hanorin ninia reseitas ne'ebé iha. Oke, di'ak, ko'alia kona-ba koñesimentu ba ai-moruk sira. Oinsá mak ita-boot hetan koñesimentu sira? Oke, iha ne'e lubuk ida ha'u hanesan foin dook imi, iha Timor Post bá, ha'u ko'alia tiha ona. Ha'u la moe atu husu husi ha'u-nia inan, ha'u-nia aman, i ha'u-nia família sira ne'ebé mak hatene. Ha'u sempre buat ne'ebé ha'u la hatene, ha'u husu ba sira. Tanba ha'u iha impian tebetebes hakarak sai hanesan ahli ba ai-moruk tradisionál hotu-hotu. I kuaze barak mak ha'u bele, i barak mak ha'u labele. Buat ne'ebé ha'u bele, ha'u bele tulun ha'u-nia maluk sira ho gratuita de'it. Ba moras ninian. Oke, mais ou menus, além de husu husi parte inan-aman, família sira, iha mós aprende mós husi, por ezemplu, fatin seluk, por ezemplu, liuhusi via telefone, online, ou iha livru, referénsia ruma ne'ebé mak ita-boot uza para hodi iha koñesimentu ba ai-moruk sira-ne'e? Oke, iha ne'e ha'u uluk liu ha'u gosta lee ai-moruk tradisionál barak, tanba iha, kebanyakan ha'u lee oinsá mak atu halo jamu tradisionál ho lian Indonézia, maibé ema nia ai-horis barak mak ita-nian Timor la iha. Entaun ha'u prepara tuir saida maka ita iha de'it. Depende husi ita la'o hetan, depois mak ita foin publika iha status WA, katak ai-moruk ida-ne'e, ai-tahan ida-ne'e, bele kura moras ida-ne'e, ai-abut ida-ne'e, bele kura ba moras ida-ne'e. Ya, entaun kona-ba ai-moruk sira-ne'e, ne'e puramente Timor nian duni ka ou ita mós bele hetan fali iha nasaun seluk duni? Oke, iha ne'e buat hotu-hotu kona-ba feto nian, 100% iha rai-laran duni. Iha ne'e nia sasán barak tebetebes, se hakarak dehan ha'u temi ida por ida mós bele. Siapa tahu, keta biin balu ou inan-feton balu keta presiza karik, liuliu ba raan mutin nian, no mós atu hamoos raan mutin iha sira-nia oin lulik, para labele afeta ba sira-nia katuas-oan atu bele provoka moras mane ou moras pilis. Ne'e mak hanesan ita prepara tuir saida mak ita iha, liuliu ba du'ut-morin, ai-lea, kinur-matak, ou kunyit, bahasa Indonesia kunyit mentah, ortalaun, ou bahasa Indonesia ema bolu dehan daun mint, buah-matak, liis Timor mean, liis Timor mutin. Depois tiha nia cara racik, tetak hamutuk, hotan malus, tetak hamutuk, tetak hamutuk, fase moos tiha mak tetak, tetak hotu ita da'an mais ou menos oras 1, depois hasai kopu primeiru rai hela, rai to'o nia morna mak foin bele hemu, Depois nia restu husi balde ne'ebé iha sanan ita fui ba balde, ita lori ba, ita, se katuas-oan hakarak iha ajuda para tamun bele, se katuas-oan la iha tempu, oke, ita bele tamun rasik. Tamun to'o rasik, to'o hanesan ne'e hotu tiha, maka ita foin ba fali uma laran, troka, hodi bele hemu fali ida ne'ebé maka ohin ita prepara ona kaneka hodi fase raan fo'er husi laran. Será que prosesu ida ne'ebé mak kura ema moras ne'e, ita-boot mós pernah tun diretamente ba atu kura feto ou rekomenda ou fó ba iha sira-nia, por ezemplu, sira-nia parseiru, katuas-oan ka feto atu ajuda malu? Oke, durante ne'e ha'u seidauk ba ema nia uma, kualkér ha'u halo atendimentu ne'e ha'u seidauk ba uma. Ema lubuk ida mak bá buka rasik duni ha'u iha uma. Ne'e mak ha'u dehan sira mai husu iha balu ha'u bele hatene, iha balu ha'u la hatene, ha'u dehan ida hanesan ne'e ha'u la hatene. Por ezemplu, iha ne'ebá balu dehan maun, hatene kura ai-moruk AIDS ka lae, ha'u dehan ha'u ne'e ha'u la hatene. Balu bá dehan maun ajuda fó manin ka lae, ami hatene ka lae, ha'u dehan ha'u manin ka ha'u la hatene. Maun be ajuda estraga sira kala bá tuir ami-nia feto isin-rua, sei haruka dehan buka ai-moruk estragus, ha'u dehan ha'u lakohi. Maromak kuandu fó kesempatan ne'e ita labele sia-siakan. Tanba ita-boot hadomi ema nia oan, ohin loron ita-boot fó oan, ita-boot tenke ser tanggung jawab, ya, toma responsabilidade. Tapi atu buat ne'ebé ka tulun, ha'u tulun, kalau dehan estragus, deskulpa. Hanesan ne'e. Entaun signifika iha koñesimentu ba ai-moruk feto nian, mas la signifika iha hotu koñesimentu ba hotu-hotu. Iha ne'ebé mak iha limitasaun ba parte balu. Sin. Iha ne'e hanesan feto nian, kuandu ita ko'alia kona-ba raan-mutin mós, hanesan ohin hanesan ne'e, depois iha mane balu mós ha'u tulun lubuk ida ona, liuliu ba sira ne'ebé ke ita ko'alia kasar dehan kidun mean naklosu. Ne'e ha'u bele tulun. Ema ne'ebé ke moras kadiru-fuan, ou no mós ida tan bolu dehan kami-musan. Ne'e sira-nia oin lulik tolun, ida kami-musan ne'e sira oin lulik tolun ne'e sorin toos tiha. Toos tiha hanesan fatuk. Buat ruma kona moras, provoka sira mimos la di'ak to'o sira-nia isin tun. Entaun bá ha'u mak lori duni ai-moruk balun, maka ha'u lori ba kadi tiha fatuk kadi, maka ha'u taka de'it. Depois, ida fali kadiru-fuan ne'e, kuaze kayaknya, ida-ne'e ha'u tuir ha'u-nia haree, ai-moruk modernu labele kura, tanba nia horok. Kadang nia ema família sira konta dehan ema tempra iha ema ninia ai-fuan, oin ita bá na'ok, ou ema na'ok bá fa'an tutan merkadu. Entaun nia bele dai to'o hanesan ne'ebá. Entaun ita tenke ser lori ai-moruk Timor maka taka, to'o nia bubu ne'e mesak tun. Se ita lakohi kura lalais, nia bubu to'o nia mean klak, nia bubu boot ona, entaun nia nakfera ita mate ona. Entaun ne'e perigozu tebes, ai-moruk hanesan ne'e. No, durante ita-boot halo prosesu kura moras ne'e, liuliu ba moras feto nian ne'e, será que iha intervensaun husi parte saúde ruma, ema protesta ruma kona-ba ida-ne'e ka lae? Durante ne'e sei la iha, hanesan boatus sira-ne'e, ema, iha ne'e kan, sira saúde kuaze ita bolu dehan 50% iha uma hotu kedas. Doutór espesiál boboot, liuliu ba doutór be, doutór lubuk ida ospitál boot ne'ebá, doutór sira klinik, lubuk ida, balu ne'ebé sira la hatene, ami kompleta malu de'it. Ami kompleta malu, iha balu mós sei suporta ha'u, tanba iha buat hotu-hotu husi rai-laran, i buat hotu-hotu, kadang ha'u prodús, ha'u hanorin sira mós, sira hatene muito bem sasán ne'ebé mak ita han tun ba ita-nia kabun la estragus, oinsá mak ita bele kose iha liur bele estragus. Será que ai-moruk sira-ne'e iha garantia duni katak rezolve duni ema nia moras sira-ne'e? Ou durante ne'e katak iha ema balu ne'ebé mak la susesu hetan ai-moruk? Iha nia kura ne'e la konsege rekupera. Oke. Iha ne'e, i kona-ba mane nian, iha balu ne'ebé ke la tuir nia kritéria sira mengeluh mai, ha'u sempre fó kesempatan kedua, maibé ha'u fó kesempatan ba sira dehan hanesan ne'e, ida-ne'e kesempatan terakhir, oin ema hotu-hotu loron susesu, tan sá mak ita-boot gagal. Berarti iha ne'e mak sira dehan, oh, loos duni ami la susesu tanba, oin ami-nia regras, oin pas foin daudauk regras fó sai ami dehan labele halo relasaun, labele gastus esperma, labele hadeer rai para gastus raan. Maibé ami família hetan susar, iha terpaksa. Entaun, sira mengeluh mai, maibé ha'u bolu fali sira, ha'u fó kesempatan kedua. Feto sira, iha kuaze 100%. Ya, entaun, durante ita-boot hala'o tratamentu sira-ne'e, será que parte autoridade, hanesan polísia ou autoridade lokál sira-ne'e, fó xamada atensaun ruma katak, oh, sira konsidera hanesan ita-boot nia servisu ne'e kontrabandu lei ruma ou lae? Oke, durante iha ami-nia família, ida rua mak la aseita ho servisu ne'ebé ke ha'u iha. Sira dehan masa inan-aman la hatene buat sira-ne'e, oan bele hatene husi ida-ne'ebé ninian. Ne'e mak hotu tiha pas liafuan da avó Caeté ne'e sai foufoun. Entaun sira merasa dehan moe dehan be, hanesan ne'e, halo moe fali iha Caeté laran ne'e mak ha'u dehan hanesan ne'e. Kayaknya Ema bolu avó Caitetu ne'e tanba ema seidauk koñese ha'u ne'e sé. Bolu ha'u Caitetu tanba ha'u hela iha rai Caitetu ida-ne'e. Ha'u mós boot iha rai Caitetu ida-ne'e. Apa salahnya nia bolu ha'u avó Caitetu? Kecuali ha'u